Voy a estar utilizando este primer de Urban Decay, que de verdad se ha vuelto uno de mis favoritos, es súper bueno, minimiza los poros y también ayuda a minimizar las líneas de expresiones. Y ahora voy a estar utilizando este primer de Makeup Forever HD, también ayuda con los poros y también ayuda a que el maquillaje dure mucho más tiempo. Ahora lo voy a estar aplicando en todo mi rostro. Ahora para los ojos voy a estar aplicando este primer de Mika y lo voy a estar aplicando en todo el ojo y voy a asegurarme que difumine súper bien este primer. Para sellarlo estoy utilizando el color cremita. Ahora para los ojos estoy utilizando esta paleta que es súper económica, la puedes conseguir en Burlington, Marshall, y voy a estar escogiendo esta sombra en color gris mate. Y la voy a estar aplicando en mi cuenca. Y ahora voy a estar difuminando con la brocha de Wet n Wild. Ahora voy a estar utilizando esta sombra de Urban Decay. Y la voy a estar aplicando en mi párpado móvil. Es súper bonita, pigmenta súper bien y es shimmer. Ahora para hacerme el liner estoy utilizando este aceitito de Inglot, se llama Duralane si no me equivoco, y voy a estar raspando esta sombra verde mezclando todo esto para hacerme el liner y lo voy a estar colocando hasta la mitad de mi ojo. Y ahora con el liner de NYX voy a estar haciéndome el resto de mi cat eye. Voy a estar utilizando el primer de NYX con los brillitos y lo voy a estar aplicando encima del liner verde. Ahora voy a dar una pausa en el rostro y voy a estar utilizando estas dos bases de Wet n Wild. Las mezclo para llegar al color deseado, pero ahora no necesito mezclarlas porque he cogido bastante sol. Lo voy a estar aplicando en todo mi rostro y la voy a estar difuminando a toquecito y luego la voy a estar dándole movimiento circular cuando yo sepa que ya la base ya secó más o menos. Ahora para retirarle el exceso de la base, porque me echó bastante, voy a estar utilizando la Beauty Blender y voy a estar dando el toquecito para que se vaya como que ese exceso de base.
Voy a estar aplicando este concealer en la ojera y también voy a aplicarlo en la nariz para darle iluminación. Y ahora para sellar el corrector estoy utilizando este polvito de Wet n Wild y voy a asegurar que la parte de abajo no tenga el corrector regado, así que lo estoy limpiando poco a poco. Ahora con la sombra gris voy a estar aplicándola bien pegado en las pestañas y con esta sombra amarilla voy a estar aplicándola en el lagrimal para darle ese pop diferente a este maquillaje. Las pestañas son de Vegan Eyes, no recuerdo cómo se llaman porque boté el empaque. Y ahora voy a pasar al labial y el labial es súper hermoso, me encanta, se llama Elvira. Bueno, chicas, esto ha sido todo por hoy, espero que les haya gustado y si les gustó, dedito arriba lo puedes comentar y compartir. Y nada, la veo hasta un próximo video. We'll be right back.